Chule kanu le kapa jong hung ding hon lang che ima hi hi jongle kipah tah in hung sanpeh hon dingin kahin tem e. Chule kanu le kapa, kapa u damsot in lang, hingsot in lang, Pathen in phattheina boh hon hen lang, damna nei hon in lang, hingsot hon in lang, Golden Jubilee jong mu thei dingin Pathen in phattheina boh hon hen ti hi Pathen koma kahin thumpi ahin. Tun Jojam in maicham kong hin semin kanu le kapa a dingin maicham hin koi vinge. Kei phat hichan hitante. Pathen in damna eipeh hon a, kum 35 lhinna, hitobang kichen kel, kum hijat Pathen in damna eipeh hon a, keini in kan lunggel hon a chun, hitobanga hi mang dinga jong kan kigo hon poi. Ahin Hegong chapa in kum bula kipatna chun hitobang maicham khat hi sem diu ahi e atin ahile, kei jong chun ima in jong kana gel deh poi. Amun le aphat ahung lhin ding tultul phat chun ahile tin, kei jong chun kalung kahung kigel gel na kati gel ha bet min. Aman ana sei hin kei jong hin birthday man ding ahi. Phat pha, hitobang hi amun le aphat ilhun thei jal uvin, amasa penpen in Pathen thangvahna kahin pe in. Chule sopi u le nao, khosung houbung sung hihen lang, jet le vei a sopi u le nao, kahun minphah cheng cheng jong kipah le thanom tah a neihung jaopeh jeh uvin nangho chung jouse jong kipa thu kahin sei kit in ahi e. Phalbi dap toh kiphat lam um kasah lheh jingin, mi kou ding jong chu kou lou ding la hithei lou, mi kou ding jong chu adap toh, nilhah le kin le dong khat na iga che ding jong kingap lel kheh ahin, ahin sopi u le nao, kagel sangin tampi in eingailu uvin namai u kamu jal in, amasa penpen in nangho jal in Pathen kathangvah kit in ahi e. Salam kahin pe uve. Kakipah e, Pathen in damna eipeh uva, tunia, an un an seitan. Adeh a chate ho lunggel le ngaito khat. Nilhah pha Pathen in eipeh uva, mang thei a ium jeh uvin Pathen phattheina ho jal in Pathen thangvahna kapen, chule ahin gong a chate ho chunga jong kipa thu kahin sei in, hung kikhom nu le pa, u le nao nabonchauva chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Abul lang tehse kihi hih lai jongle, kaga gel in tuni chu, chate hon hiche ho mon ding ti hon gel. Kaga hisap sap mai le, Bible dungjuia kaga hisap le hin nikho jong hi Pathen in pha asah a 80 lang hing ding kihi jongle, imacha behseh jong hi kinei lou khat jong hita ding ham ti jong chu kaga gel khat ahi. Chulai a kalim hon khu ahoilou vanga chu 90 kum a hi Punjab a kaum ahin. India le Pakistan boi laitah ahi, Sri Lanka a konin 89 a kahung doh in, kahung doh doh in, Punjab kajon paipai in, gal thukhoh jeh in. Kibang man louvin, Punjab border kaum laitah uvin, kanu, kapenna nu in eidalha in. Kanu athi in, Koyalal le Darkas pa in, kaloite khat in langa hung chu lekha ahin pohsah hon in, soti ahin thumpi hon in. Ahile, company OC pa in, ni 20 in din chen iti, ni 20 chu Punjab a pat kachai ipi kaga bol dem, jan khat kaga imut a kahung kile ding na tho chu, Kache da apha joi kati le, che poupou vin. Akhoh dungjuiyin, khulanga konin in hetsah lang. Lha sagi chan hijongle, on duty kapeh ding nahi, in a um jongle chun atin. Ni 20 dinga chu kahung le, tehse ho thusei kitho le, nu aneopen jong kihin, alhumpen jong kihin, hiche nu jong kingai dehset in. I umna jouse a chu, i khosunga i loi gol toh, i nu chu kingai a, hitia chu lunghel puldou chu kinei ahin. Kahung doh chun, kalung ahel lheh jengin, chule hin, tun um hon hijongle. Keini hi gollhang gollhang kakiti in, lhanglanga Tingnupa Demsei ahin, Sonneh ahin. Amani toh hin kakiloi jin. Hiti chu ka umchan chu eivet u le ka inkote hin, ka u le ka pa hin. Hichepa umchan hi athei ngapsah hi, hitia hi um leng, jo le ngol lonte ti khat chan geldoh hon dan hin. Nalung aleng behseh, jinei jeng tan ati hon le, kana jinei ahi. Athu chu kahin sei hi. Tunia hi, kum 35 hung lhin a hi. Hiche pettah a chu, jinei a inchen sem ding, ipi ham adu ada ham jia bi tamtah chu kigel ahipon. Nu ngaival jeh a chu lunghel, ti ham, lungmomo behseh ahile, kahinkho man chu vet u le, alung adon behseh jeh a. Jinei tan ta, eimo phatsah u le, kamo jinei jeng. Chuche chu hin, gel dang imacha umpon. Hitia chu phatlot le hela kakichen jeng hon, ahivang Pathen lungset in tuni chan hin. Pilhing tahtah a, kum ijat ham khat kingai a, kitemtem a kicheng ho kikhen jongle tuni chan geiya Pathen in, damna eipeh hon a, nupa kaum jing hon hi kipa thu kahin sei. Pathen phattheiboh jal in, cha le nao hung kinei in chen kisem in ima mi chan kipha hijongle. Chate tuni hin aneopen jong kum 10 val chong hita, choi gel le. Akham kham a chu minu mi pakhat na chu hung kium ta jeh a chu. Abul lang kana kichen til hon thu chu kahin sei ahi na. Chuche hin laiya kalim hon jong khu ahoilou vanga. Kakichen chan hon lim ahi jeh a chu chu khu kakoi hon ahi. Chuhin kei kahung doh a, kakichen hon chan a kakilim lah hon ahi jeh a chu. Ga kikoi hi hung kilom dem ta chu kakoi hon ahi. Chuhin, phat le nikho che dungjuiyin Pathen lungsetna hung kisangin, tahsa damna jong Pathen in eihin peuvin. Adeh in chate ho jong, lhangpi a mi phajou hiu jongle, insunga dinga, keini a dinga Pathen gopi hina a chate jong, toukhompi a kihoupi nget nget na lunggel seikhom thei a kaum ho hi Pathen phatna ahi jeh in Pathen puihoina kachang uvin. Hichun, adeh in chate ho chunga kipa thu kahin sei ahi. Inchen louchen semna den lang, an neh tui don holna den lang, ipi bol ding hijongle. Hiche bol ute, hiche sei ute, hiche tong ute, tia. Nget nget na kihoupi thei a, amaho jong Pathen in damna apeh jal in. Avel vel in Pathen jong kahin thangvah in ahi. Hiche chu hin. Tuni hi piuva Pathen koma kipa thusei ding le, vangna ham thumpi dinga nahung nau chunga hin. Nehsah donsah ding um hijongle, avel vel in nachung uva kipa thu kahin sei ahi. Hichu hin, neocha khat na kum 35, iti kahung lhing ham jong chu, hetman jong chu ahipon. Lunggel le ngaito masang kibol doh jou lou, ahivang chu kum le lha chu sautah chu gam achun ache doh tan. Mabana jong hin, Pathen lungset jal a damna kinei jing a, Pathen puihoina kichan jing theina ding jong nei taopeh uvin ti chu achaina kahin sei hin tin. Kasei nom atam in sei, sei sot behseh le, adap behseh jeh chun, aho dang kan behseh jong chu hi khapon tin. Hichun, chomcha kahoulimna, hichan chun chai nge kakipah e. Kihoulim uva, an neh tui don, inchen louchen ding, jinei chanei ding, ti ho, toh le tham ho hi, kihoulim ahi ti hi, chea kon chun kamu den ahi. Kaga gel kit in ahile, 2017 in jong, houbung miten, chate puithemna, chate puihoina, chintupna, ti khat chu kipapin award neo khat eina peuvin ahile. Tunin pate, kapa on anu lam hin, vetjui thei tah hinkho naman hon hi kahin kipapi in. Lamka lang ho paocham tuh khat in. Lamka lang lou ne tam behseh jeh in keiho ju don ho very good boy dan a kaum ahi ti ahile. Tulai ipi ham mi tamtah chu ikal a chu mi tah iphah jou lou vang uvin. Ihina kham chebeh uva ichate u hitia vetjui thei tah hin kho imandoh sah u hi tunin nangni chungin akimun ahile. Nangni chunga kipa thu kahin seiyin. Tuin hiche ka Van khopia, vahchoi kin kitho. Van khopia, vahchoi kin akitho. Kipa thanom vahchoi kin ngei chu. Koi ho hintem vahchoi la sa ho chu. Chonset ngaidam hon kipa la loupi asa. Ngailutna a lungtha, ol-in ngei ahi. Chungvana chun kei bang hing jou lou, Jesu koma kalen ding u, alut ding kei bang hing lou ding. Ngailutna jeh a thisan lou, tonsot in vahchoi chim lou ding, nadam pu ngailutna loupi. Chilei a hin imang ikap kit jin, lungdon tijat na hon eijo jing jin. Kicholna ding holin kavaipoi, hinla ngailutna angsung kalhun ding chule, lungdon tijatna ho hung beisoh tante. Chungvana chun kei bang hing jou lou, Jesu koma kalen ding u, alut ding kei bang hing lou ding, ngailutna jeh a thisan lou, tonsot in vahchoi chim lou ding, nadam pu ngailutna loupi. Kichen jou lou hiche lei a kon hin, itobang a eingailut hitam. Nikhat teng le kei jong kalhun tei ding, chuin hatlou kibang hi ei angkoi ni le, ngailutna jeh in lou, kilom teitei. Chungvana chun kei bang hing jou lou, Jesu koma kalen ding u, alut ding kei bang hing lou ding, ngailutna jeh a thisan lou, tonsot in vahchoi chim lou ding, nadam pu ngailutna loupi. Chungvana chun kei bang hing jou lou, Jesu koma kalen ding u, alut ding kei bang hing lou ding, ngailutna jeh a thisan lou, tonsot in vahchoi chim lou ding, nadam pu ngailutna loupi. Bible chang jong kasim masanga thil dang masangin, thil kimanchah dan sao jong kahin sao sei lou ding jin thil themcha khat kahin sei masa nom in. Chu ipi ham tile, jou teng le cake hi bol ding phat le birthday hilou jin, birthday la kisa kit le kitoh mo balbul ding hin na. Kahin sei masat lou le boi diu ahi. Hia chu, jou teng le lasa um talou a chu cake cutting chu itahai ihal u le hiti dan ahitai. Abanin program kigong hi tuni lha hin kajil doh. achesa khat na kajil doh khat kahin sei nom in ahi. Kanu le kapa kichen kal kum 50 kiman chun, tuni lha program tobang hin kigong in. Kati chu ipi ham ti mipi tah umlou na. Akiman chai a pat a kapa chu lungdam theilou ahi. Kum 50 kilhing a Pathen thangvahna dinga kin kibol a taokhomna umlou ati. Chuchu lungnat jing a ama chu abol phat ji umlou ahi. Kahin sei hi melchih uvo. Program gong ho kamo so got jong ahilou ahi. Program hi bol khel chat la boi a boi ahi. Ahile, program tolou chu ngoh ding ham itile, agong ki ei ki kit ja. Mi ngoh ji umlou chu. Ahijeh a chu, kei phat sunga hi taokhomna man diu ahi. Ajeh chu jaina langa chu mi khat taona bou hitan, mi khat taona mipi tao chu hung hoilou ding ahi. Hichu chu jou tengle kigin them theina diuva neocha khat kahin sei tha ahi o. Bible chang u chu Jacob bung 1 chang 17, thilpeh pha jouse le phattheina chamkim hi chunga kon ahi. Thilpeh pha jouse le phattheina chamkim hi chunga kon ahi, Pathen a kon ahi tina ahi chu. Jacob hi ken kaman nom, kei James kaman nom lou ahi. Chulai chu chomcha khat in sei ta ding e. Ajeh chu ihet bang uva James kiti hi Israel te min hilou ahi, English te min ahi. Hiche Bible hi kisut lai English te thu umlou ahi. Hiche King James kiti England lengpa chun min aledoh jou nunga Jacob chu ama in leng ahina force a min kikoilut hin kin hiche Bible a kikoilut hi min koilut jongle kanop lou ahi. Ama min pang lou ahi, hiche a James hi kaman nom lou ahi, Jacob ta kahin sei ahi. Hiche a imu hi ipi ham itile thilpha, thilpeh pha jouse le phattheina chamkim thilpeh pha kiti chu chomcha khat kahin sei nom in ahi. Jouvin pon in akichen thu ahin sei in. Ama dinga ji ni nei chu anu ngailut tah aban ahi chu aji chu. Hichu thilpeh phatah khat. Aban in Pathen phattheibohna jal in thilpeh pha chate ahung um in. Achung chon in Hemin in ahin sei bang in chate ho hi nu le pa lungthim hethem, nu le pa lunggel hethem ahin chu Pathen a kona Pathen goupeh chate thilpeh pha chan nau le. Aban a chun phattheina chamkim chu ti chu phattheina. Phattheina chu ipi ham iti ahile, thil dang dang um nante chate, pasal numei ti ho chu um nante kei vang hin chulai a hung kisei lah dinga phattheina. Tuni kho a dinga kalah nom pen chu ipi ham itile. Chate tulai a hi ihet bang uva, aneo lai kinep a kinep piu, alet teng le anu apa sulhase, anu apa umna lam he behseh lou, ale anu le apa sena, hutum a, abang na vo a ti chu hi hin. Nu le pa lunggel ding hepha mong mong lou tam kingolsah a, tabang a hinkho mang ahin. Chulai a naote ho hi hinkho phatechan amang uvin. Tuni a eihung kisei bang chun, tuni nikho a kum 35 lhin jong hi, hiche a dinga Pathen goupeh chate ho, amani a dinga chate ho ti chu kei a dinga kasei ahipoi. Amani a dinga chate hon ahin gonpeh ahi chu anu apa lunggel ding akipapina ho chu phattheina chamkim ti lai chu kahin lah nom ahi. Ego in eidong in Bible chang hoiche phat ham atin, hiche Bible chang hoi kasah e katile. Ahile koi u te ati. Hichu hi kahin lah nomna chu. Hiche pakah lah kahin seina hin achu lut nom jin. Tu chunga ihin doh u chu pha kasah ahi. Ajeh chu keiman mun khat khat a hin hiti ho hin deisahna jeh hin kana bol in ahile, kei lhen them lou ha, sei ho them lou kahepon, akitai na vang in akipha pon, hiche Bible chang chu umlou in, achom le khat asim uva sei ji uva ahile, akitah lou um kasa pon ahi. Hichun, tuni nikho hin thilpeh pha ichan ho, abana phattheina chamkim ichan ho hi Pathen thangvahna iman diu ahi. Hichu ijou uva taona dinga kahin sei chulai tah chu ahi. Hichena dinga chu kum 35 ilhen ho, Pathen a kona phatthei ichan ho, hichu Pathen koma kipa thu sei ding isei het bang uva chu kum 35 lhing jou talouva, thina in jong eilhon khum thei, hichu Pathen thilgon ahitan, hiche sanga ana jo chu tiu te. Sanga dei um mo jo chu ipi ham itile, kum 35 chu athi jong hi dehlou ahivanga ipi jeh ham khat a boina a cheng thei chu. Chuho tobang chu ahi a le, Pathen phattheiboh ichan ho, ti chu, tujan phat a kipa thu seikhom ding ahi.